I tak to oto właśnie hymn Imperium już rozpoczął się, panie prezydencie. W takim razie zapraszamy, rozpocznijmy nasz wóz kolejny. Szanowni Państwo, tak naprawdę od 41 lat wiele osób się zastanawia, jak tam było naprawdę dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Dzisiaj spotykamy się po raz trzeci w Wejherowie, czyli z tej galaktyki możemy się poruszać w różną przestrzeń. Ja się cieszę, że też w Wejherowie będzie premiera filmu Gwiezdne Wojny Historia, bo 41 lat to już historia. Witam Was wszystkich serdecznie, szczególnie tych przebranych, żebyśmy poczuli ten klimat galaktyki. Jest mi bardzo miło i chciałbym, żebyśmy poczuli tutaj atmosferę świąteczną. Zawsze było zimno, tym razem jest ciepło, dlatego mi jest tym bardziej bardzo miło. Chciałbym przywitać przybyszów z Torunia, Poznania, Gorzowa Wielkopolskiego, Elbląga, Ślina, Trójmiasta, a przede wszystkim Wejherowa. Oczywiście witam Polish Garrison Legion 501, witam Rebel Legion, czyli rebeliantów, witam Legion 501 rozpoczynający w Wejherowie obchody swojego istnienia 15-lecie. To już piękny czas. Oczywiście współorganizatorów, pana Piotra Kalkę, Cezarego Żołtyńskiego, Jacka Bartłomijczyka, a wszystkich zapraszam do wspaniałej zabawy, żebyście poczuli klimat. Uważajcie na Lorda Vadera, bo on zawsze coś tam kombinuje. No i oczywiście, żeby moc była z wami. Kochani, panie, dzięki serdeczne, panie prezydencie. Naprawdę jest nam bardzo miło być w Wejherowie. To jest rzeczywiście, jesteśmy po raz trzeci, ale po raz pierwszy przy takiej pogodzie. I niech ten Lord Vader tam się męczy. Wolę, lepiej jest, jak się trochę spocznie.